Ói Rohingya maiyafua. Bafor hotá zíye no fúner, zíyor hotá bafe no fúner, fuar hotá bafe no fúner, báiyor hotá bóine no fúner. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Best Comedy ttún onorár bái Muhammod Jahangir. Aijja agigiyói onorá thumbnail dekíyeré buzí faijjó aijjar video kiyór babote óibo de híyan. Toi foóila cúrur mazé aññí onoráre ekkán hotá hoiyúm. Yiánor hotá óilde, maiyafuain, morotfuain, bekkúnottu de asé ekkán ki táke dilor mazé. Cópno hoó de ekkán Bangla hotár mazé hotá hoó, añár hotár mazé ekkán azzu buli hoó. Te azzu hon hotágan hoilé, dóro añára YouTuber, dóro TikToker, dóro Facebooker. Zibbá óuk, morotfuattún ekkán iccá asé de Facebookottú thiañ hamai háiballá. Tóile endilla bout zonor maincóttu iccá asé YouTubeottú thiañ hamaiyeré háiballá. Te ér bútore añárar hodún Rohingya bái boinain de ki gorér? TikTok banar, ar óilde Facebook mazé video upload gorér, ar óilde YouTube mazé video upload. Endilla bout dóronor video ókkol upload gorédde asé. Tóile ehón hotá aiyók, añár sáidoddi zibá dahá zar, ibá yó de kemfor uggúa maiyafua. Te ibár nam Rukiya buli hoiyóre uggúa báiye abas tulí aiccé. Báiyore aññí honó hóraf hoidde noó, ar báiyore honó aññí gailó didde noó. Bout video ókkol aññí dekkí ibár, ar bout video ókkol añára bout ibá buli noó, ze honó bicí maiyafuaindor video ókkol dekkí dahá zar ehón social mediat. Te báiyain, aññí yián hoitó saiyum, añára zeto bondó goríbolla kucíc gorí, mogor bondó gorá noza. Kiyólla noza de? Ehón óilde teknolojir zomana. Mobail ókkol hon sáidottú asté gorí screenshot gorí internetor mazé upload gorí di. Tóile yián agagura viral ói giyé. Ekkán just foto, moloi sáfe engori dóijje de uggúa gura mela fuar foto. Yiánor de ki ói giyói? Agagura viral ói giyói. Engori añára bekkúne hoói de video gán haçi félo, foto gán lamai félo, honikka lamai faijjé né? Nofaré. Lekin aññí yián hoiyúm, honikkáre maná goríyeré rakí nofaré. Mogor action keéngorí loibá? Te añára keéngorí action, mani añára keéngorí action loiyúm? Tar mani taráttu to azzu asé, azzu mozin gorér. Kiyá de asé fordar sáte gorér, kiyá de asé forda beforda gorér. Tóile hás gorí Rukiya hoódde maiyafua ibár babote ekkán video fúniyóre aññí, tarfore aññí video mazé aiccí de. Te Rukiya ók, ze kiyá ók, haimma házaro lakó maiyafua asé. Híba ezzon buli noó, bicí asé aró. Te itaráre añára bondó goittó sailé belkúl gorí no faijjum. Taráttu zodi Allar dhor dilor mazé zodi táke, tará oneggúa bondó ói zaibói. Tar mane taráttu dilor mazé azzu asé, azzu loiré ham gorér. Kessú ham gorédde, dóro, YouTube or mazé thiañ far, Facebook or mazé thiañ far, ar TikTok or mazé asé bicí hom thiañ far de endilla manúic hom. Te yián hoiyúm, TikTok or mazé thiañ no faiyóre kiyólla viral ór? Uggúa maiyafuaye TikTok or mazé ekkán azzu gorí, híbattu kúci laiggé de ekkán video tuillé. Te kúci laiggé de tuillé de. Video gán añára faiyí mottor, añára oinno social media zaiyóre ki gorí di? Viral gorí di. Otosóba YouTube ot ainní, otosóba añára kiyót ainní, Facebook or mazé ainní. Tóile yó óilde hotá. Te ehón añára zodi kullé zodi bondó goittó sai, belkúl no faijjum. Tóile añáráttu zodi bondó gorá forer hoilé, taráre keéngorí bondó gorí faijjum? Allah de asé añára ek eza hóraf, hóraf hoilé íba de asé hórafot táki zaibói. Ekkán. Ar suror zodi sur, sur hoilé tattú guccá bicí uçíbo. Íba sur noó, manúic bicí gom, bicí bála. Eénlla hoilé tattú ekkán dilor mazé ki aiyé, kúci aibó. Íte de asé ar suri sari goríbolla no saibó. Mastoror fúañti zailé mastor, dhahañitor fúañti zailé dhahañit, tóile gomor fúañti zailé gom, moloir fúañti zailé moloi. Te yó óilde hotá. Te maiyafuain híinor dháker fátara usor aró ki manúic nái né ki? Asé. Te tará kiyólla hítararé bondó gorí no farer ekkán hotá nái. Ehón teknolojir zomana, sur goríyore video gorí félar. Mogor añár video dekér né no dekér yián aññí honí farir. Óite fare dekér, óite fare no dekér. Mogor aññí báiyain zetará añár video sar, bekkúnoré yián hoiyúm, mani híne e dóronor video gor, ítararé rukái no faré. Teknoloji zomana, buçur gur honó dháttu video gorí tuli félar. Bafor hotá zíye no fúner, zíyor hotá bafe no fúner, fuar hotá bafe no fúner, báiyor hotá bóine no fúner, Bouwor hotá zamai nofúner, zamair hotá bouwe nofúner. Ehónor hálotor mazé solodde héndilla. Te ehón goríba haré, mana goríba haré? Aññí bekkúnottú yián hoiyúm, dua gorí, incáalla, tarár uore Allar rahámot óile hámaka bondó ói zaiboi. Añáráttu ekká deikte háraf lager, yiánolla bóli bekkúne hotágan hoódde. Hár aijjar bídiyo óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Best Rohingya Comedy sóiya fúne ókkolóre bicí cúkuriya, saiyé de híyanolla bóli óre. Toi Allaye zudi basai raké, next bídiyor mazé abar dahá óibo, incáalla.